الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Cher bann viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah tabarak wa ta'ala pe akord nou lokazion, apre avar ki nou finn akonplir Salatul Isha, pou nou donn nou prezans an direk sur la page Facebook de la Juma Masjid e nou aprann leson depi lavi de Sayyidina Mousa alayhi salam. Mo ti anonse, mo ti dir ki lavi de Hazrat Mousa alayhi salam, se enn lavi, se enn kalite listwar ki li pou kout boukou letan, li pou pran mwa boukou moman pou ki mo kapav terminn sa listwar la, vi ke mo finn gagn demann avek bann frer, avek bann ser, pou ki mo rant dan maximum detay ki mo kapav lor lavi de Sayyidina Mousa alayhi salam. E la dernie fwa ki mo ti koz avek zot, sete lindi swar, mo ti rakont zot epizod kot Hazrat Mousa alayhi salam, li finn al dan pale lerwa Firaoun, li finn fer fas a lerwa Firaoun. E inshallah, apartir azordi, mo pou kontign sa listwar la. Petet ki lasemenn prosenn, nou pou bizin terminn listwar la. Petet ki pou ena enn gran parti ki nou pou gard li, inshallah, ulterierman, vi ke apartir le moman ki parsielman lockdown pou diminie, donk lockdown pou esey pe tir lockdown parsielman, donk, depandan de la sitiasion, inshallah, lerla nou pou gete sipa sak zedi, enn fwa par semenn, kot mo kapav kontign sa lexplikasion la avek zot, me regilierman, kouma nou pe fer li sak lindi, sak merkredi, oubien sak vandredi, inshallah, apartir lasemenn prosenn, li pou diminie, vi ke pou ena boukou bann aktivite ki pou repran kour. Me la, pou azordi, mo kontign avek lexplikasion ki mo ti koumanse lindi pou anons zot ki Hazrat Mousa alayhi salam, kan li finn montre mirak devan lerwa Firaoun, mo ti mansione ki lerwa Firaoun finn apel so bann mazisien, kan bann mazisien finn trouv mu'jiza de Mousa alayhi salam, ki li, so baton kan finn poze, finn vinn enn pli gro serpan, finn manz tou sa bann ti serpan ki bann la ti met anba la, zot baton, zot lakord. Donk, tou sa bann mazisien la, zot tou finn aksepte Lislam. E Firaoun finn donn lord so bann solda pou touy sa bann mazisien la, parski sipozeman limem pli gran Rab ki ena, dapre li, seki li panse, donk li kapav servi so lafors a tou selwi ki li oule, kan li oule, lemoman li oule e fason li oule. Sayyidina Mousa alayhi salam, li kontign so da'wa. Sela pa finn fer li aret so da'wa. Definitivman, dan lavi, kan enn dimoun li fer da'wa, li propaz Lislam, li pou gagn bann difikilte. Nou pa dir ou ki propagasion de Lislam, se kelke soz fasil. Lwin de la, a okenn moman nou pa dir sa. Okontrer, propagasion de Lislam, se kelke soz ki vreman difisil. Ena boukou de sakrifis a fer ladan. Sakrifis anver noumem, parski a sak fwa ki, kan nou pe aprann kelke soz, nou pe pres li, nou bizin make sure ki nou met li an pratik noumem. Ena sakrifis letan pou al dokimante, pou al fer resers. Ena sakrifis lafami, sakrifis bann pros, e ankor boukou sakrifis ena dan la propagasion de Lislam. Se pa kelke soz fasil. Mousa alayhi salam, li osi parey. Donk, li pe propaz Lislam, so mesaz de Lislam, li pe al ver bann Bani Israil. Bann Bani Israil, zot ti deza dan enn sitiasion vreman difisil. Zot ti deza dan enn moman kot bann la ti pe sibir tout sort kalite bann opresion, bann persekision, bann difikilte, bann la ti pe gagn boukou bann taklif, bann Bani Israil. La, mintnan, avek larive de Mousa alayhi salam, bann la, zot gagn lespwar. Enn lespwar ki Hazrat Mousa alayhi salam, to ou tar, pou tir zot dan sa difikilte ki zot ena la, pou liber zot depi lerwa Firaoun, ki bann la ti pe atann sa liberasion la depi lerwa Firaoun. Donk, bann la finn bien kontan par larive de Hazrat Mousa alayhi salam. Boukou bann Bani Israil, bann la finn aksepte Lislam, bann la finn vinn mouselman. E la, li inportan ki nou kone, rapel premie zour, mo ti dir, nou Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn mansione, parmi bann gran dam de Lislam, nou ena Sayyida Asiya radiyallahu ta'ala anha, madam de Firaoun. Li et kalifie, li konsidere kom bann gran dam de Lislam, parski li konn so misie bien. Li konn, dayer, ninport ki madam ki ena, zot konn so misie bien. Tre souvan, nou kapav dir enn misie, enn dimoun, lor semin, kan ou trouv li, ou trouv li enn bon dimoun, fason ki li marse, so kourta, so djouba, so respe, lor semin. Me dan lakaz, se madam la ki konn so realite. Li boukou inportan sa, dan lakaz, madam la ki konn so realite e madam la ki kapav dir, efektivman, misie la kouma ete, eski vreman se kelkin genuine oubien pa. Nou pran lexanp dan lavi de Sayyida Khadija radiyallahu ta'ala anha. Nabiul Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn propaz Lislam, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann pros, so bann kamarad, so bann dimoun ki ti vir avek li, bann la finn aksepte Lislam. E pli tar, pli tar, kan nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rant dan Madinat al-Munawwara, li fer nika avek Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, bann sahaba finn al demann so madam Sayyida Aisha radiyallahu anha ki kalite dimoun nou Rasoul ete dan lakaz. Sayyida Aisha radiyallahu anha, li dir, "Kana khuluquhu al-Qur'an." Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so akhlaq, se Qur'an. Seki Qur'an pe dir, samem dan lavi de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ena. Enn madam, li konn realite so misie. Koumsamem, Asiya radiyallahu anha, li ti konn realite Firaoun. E li kone ki kalite dimoun Firaoun ete, e definitivman, lot kote, li ti ena lafeksion maternel pou Mousa alayhi salam, ki li finn grandi li. So madam Asiya radiyallahu anha, li finn aksepte Lislam, li finn vinn mouselman. Donk, li tre inportan pou nou konpran, pou nou kone ki Firaoun, so madam Asiya radiyallahu ta'ala anha, finn aksepte Lislam, li finn vinn mouselman. Mousa alayhi salam, li propaz Lislam. Me Firaoun pe fer bann plan. Anmemtan, Firaoun pe fer bann plan pou touy Mousa alayhi salam, parski normalman, enn dimoun ki pe donn ou difikilte, e sirtou sa lepok la, lerwa Firaoun, mwayin ki li ti ena, li servi so lafors, li ti enn lerwa, li ena so bann solda, li kapav fer ditor a ninport kisannla ki li oule. Donk, li servi sa prerogativ ki li ti ena la pou esey donn ditor a Mousa alayhi salam. Sayyidina Mousa alayhi salam lev so lame, li fer dua avek Allah. Kan li lev so lame, li fer dua avek Allah, sa bann Ezipsien la, Firaoun, li ti ena enn arogans lor so kingdom, lor so rwayom, me osi lor larivier Nil. Rapel bien, nou finn aprann toultan, larivier Nil, se pli long larivier ki ena. Donk, larivier Nil, se enn gran larivier, kot so delo toultan li ranpli sa delo la. E Firaoun, li ti arogan ki li pe kontrol sa larivier Nil la. So arogans lor sa, Sayyidina Mousa alayhi salam kan finn fer dua avek Allah, "O Allah, montre Firaoun ou sign." Allah tabarak wa ta'ala ki finn fer, sa delo ki dan larivier Nil la, tou sa delo la, gradielman, tigit, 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 larivier Nil finn sek, mo bann frer, mo bann ser. Ou imazine, mo pe koz larivier Nil avek ou. Resaman, dan lemwa desam, boukou bann dimoun, bann Morisien ti pe complain, pa pe gagn delo. Kan nou pas Vacoas, nou pas Mare aux Vacoas, nou esey get enn tipe laba Mare aux Vacoas, delo, so kantite pe diminie, nou gagn traka, nou dir delo pe diminie Mare aux Vacoas. Dimoun ti pe gagn traka, "O Allah, fer lapli desann, o Allah, desann ou barakat." Mintnan, nou pe koz larivier Nil, kot bann Ezipsien, pou bann la, se zot loner sa. Li ti enn sinbol pou bann Ezipsien, li ti enn sinbol pou lerwa Firaoun, ki koz larivier Nil. Samem larivier Nil, mintnan, so delo, konpletman sa delo la finn sek, pena enn gout delo dan larivier Nil. Bann Ezipsien pe gagn traka. Bann la dir, "O Mousa alayhi salam, ki'nn arive? Ki'nn arive ki sa larivier Nil la finn sek?" Mousa alayhi salam dir ki Allah tabarak wa taala pe anvoy enn tes ver zot. Allah pe met zot a leprev la, Allah pe get zot. Parski zot pa pe aksepte mesaz ki Mousa alayhi salam pe amene. Zot pa pe aksepte mesaz de laverite, Allah tabarak wa taala li teste zot. Allah finn fer enn tes avek zot. Sa bann dimoun la, olie ki zot pran li kom enn tes, Firaoun ki li dir, li dir, "O Mousa, zame larivier Nil so delo finn termine, finn vinn sek, se par to prezans, akoz to finn retourn dan Lezip, vwala twa to prezans ki'nn amenn sa larivier Nil la so delo finn sek. Twa ki pa bon." Olie ki aksepte so erer ki li fer, li fer blame game. Boukou bann dimoun koumsa, zeneralman, olie nou aksepte nou erer, olie ki nou aksepte nou defo, olie ki nou aksepte nou problem, nou zwe blame game. Entel li koumsa, entel li koumsa. Nou blam nou kamarad, nou pa get noumem. Kan nou sipoze analiz noumem, gete ki kote nou finn fote. Nou, nou bizin gete ki kote nou finn fote noumem, e lor sa aspe, lor sa faz kot nou finn fote la, nou fer tawba avek Allah. Kan nou fer tawba avek Allah, Allah tabarak wa taala, so lapli rahmat, barakat pou desann. Bann Bani Israil, bann la pe gagn difikilte parski bann Bani Israil, se bann dimoun, bann labourer, bann la si bizin delo. Mousa alayhi salam lev so lame avek Allah, li fer dwa, "O Allah, bann Bani Israil, bann la pena delo, o Allah, donn zot delo." Allah tabarak wa taala fer lapli tonbe. Lapli tonbe mintnan, larivier Nil reranpli ankor, regagn so flo, delo revinn korek ankor, bann dimoun servi delo. Me la osi, sa bann Ezipsien la, la osi, Firaoun, li pa le konpran ki Allah tabarak wa taala finn fer enn tes avek li. Okontrer, so arogans, so ghamandi ki ena, fer li dir, res dir, se li, li lerwa, e pa selman li lerwa, li Bondie, se par so lord ki sa larivier Nil la, so delo finn ranpli. Allah tabarak wa taala fer enn deziem tes avek bann la. Ki deziem tes ki Allah fer mintnan? Sa larivier Nil la, mintnan, so delo, li overflow. Sa delo la, li sort lor berz, sa de kote larivier la, seki nou apel dan langaz kreol, bor larivier, pou ki bann frer, bann ser pli konpran li, mo prefer servi bann mo pli pratik. Donk, bor larivier, sa de kote la, sa delo la finn depase, delo la finn sorti andeor, e sa delo la finn al dan bann plantasion mintnan, pe koumans donn bann la enn problem. Avan ti ena lasesres, mintnan ena inondasion. Telman lapli pe tonbe, ena inondasion. Olie ki bann la konpran, olie ki bann la gete ki kote zot finn fote, ki kote zot finn fer erer, zot pa fer sa, zot reblam Mousa alayhi salam ankor. Sayyidina Mousa alayhi salam, Allah so nabi, li lev lame, li fer dwa avek Allah, e Allah so nabi, kan lev lame, li fer dwa avek Allah, Allah zame li rezet dwa so nabi. Okontrer, Allah tabarak wa taala, li aksepte dwa de so nabi. Sayyidina Mousa alayhi salam, kan finn terminn sa dwa la, alhamdulillah, lapli finn arete, sa delo la, li nepli overflow sa berz de sa larivier la. Donk, bann dimoun pa finn gagn difikilte, Bani Israil pa finn gagn difikilte, Firaoun pa finn gagn difikilte, bann Ezipsien pa finn gagn difikilte. Me la osi, bann la pa le konpran. Finn anvoy premie sign ver bann la, lasesres, bann la pa le konpran. Inn anvoy deziem sign ver bann la, inondasion. La osi, bann la pa le konpran. Allah tabarak wa taala, mintnan, li anvoy enn trwaziem sign ver bann la. Allah tabarak wa taala, li anvoy absoliman, kouma dir, enn niaz, enn gro niaz de bann sotrel vini. Sa bann sotrel la rant dan Lezip e sa bann sotrel la manz tou bann plantasion ki ena, tou bann legim ki ena, tou bann fri ki ena, partou sek. Tou pie ki ena partou sek, pena nanye. Allah tabarak wa taala pe fer tes ar bann la. Me la osi, Firaoun, avek so bann solda, ek so bann followers aveg, ki bann la pe trouv bann sign devan zot, la osi zot refiz aksepte sa bann sign la. Bann la refiz Mousa alayhi salam. Bani Israil pe gagn difikilte, pa pe gagn nouritir. Zot dir, "O Mousa alayhi salam, nou dan difikilte, nou dan problem." Sayyidina Mousa alayhi salam, li fer dua avek Allah. Allah tabarak wa taala redesann so rahmat, Allah tabarak wa taala li redesann so barakat, sa bann sotrel la termine, bann la aret detrir bann plant. Dimoun kontign viv normal. Kan dimoun kontign viv normal, bann la rekontign fer zot haram, bann la rekontign fer zot move travay ankor. Allah tabarak wa taala, mintnan, li anvoy enn lot pinision ver bann la. Parski bann la pa le konpran konbien sans pe donn zot la, pe donn zot sans. Me la osi, bann la pa le konpran, Allah tabarak wa taala, li anvway enn lot pinision mintnan. Ki pinision ki Allah tabarak wa taala anvwaye? Allah tabarak wa taala anvway lipou. Tou dimoun ki ena laba, zot tou gagn lipou. Imazine, bann frer, bann ser, kan enn dimoun inn gagn lipou lor so latet, li gagn lipou. Azordi, enn dimoun li gagn lipou azordi lor so latet, li al kot enn kwafer, kwafer pas tondez, li tir so seve, sa dimoun la, li fini korek. Me nou pe koz zamana Mousa alayhi salam, pa ti ena tondez sa lepok la. Pa ti ena razwar sa lepok la, e sa lepok la, tou dimoun ti ena long, long seve sa lepok la. Azordi, enn dimoun, nou pran enn exanp, enn garson, boukou bann garson azordi, lamod fer waxing azordi, al kot bann estetisien, fer waxing, fer whatever, tousala. Imazinn sa lepok lontan la, kot pa ti ena tousala. Sa bann dimoun la pe gagn lipou lor zot latet, lor zot lekor. Bann la pa pe kapav viv. Bann la pe gagn boukou difikilte. Bann la pe gagn difikilte pou reste, bann la pe gagn difikilte pou dormi. Aswar pa kapav dormi. Kouma pou dormi? Lipou pe marse lor latet. Allah tabarak wa taala pe fer tes avek bann la. Toulezour, tou dimoun ki ena, misie, madam, zot tou gagn lipou, partou lipou. Bann Bani Israil, zot dir, "O Mousa alayhi salam, sa bann Ezipsien la pe gagn lipou. Firaoun, so troup, bann la pe gagn lipou, pe detrir bann la. Bani Israil osi pe gagn mem difikilte. O Mousa alayhi salam, fer dua avek Allah, ki Allah tir sa difikilte la." Hazrat Mousa alayhi salam, ankor enn fwa, li lev so lame, li fer dua avek Allah, e Allah tabarak wa taala, li tir sa difikilte la lor bann la. Sipoze bann la bizin konpran? Non, zot pa konpran. Zot pa le konpran la osi. Allah tabarak wa taala pli tar anvway enn lot tes ver zot. Lot tes. Ki tes mintnan ki Allah tabarak wa taala anvway ver zot? Partou ena krapo. Krapo, nou kone krapo, se kwa krapo? Krapo, sirtou dan aswar, kan ou pas kot enn pon, kan ou pas kot enn larivier, ou tann krapo kriye. Ou kone ki son li fer? Tou bann frer, tou bann ser ki la, ki pe ekoute, tou Morisien, nou konn tre bien krapo ki son li fer. Donk, Allah tabarak wa taala, mintnan, li servi krapo. Bani Israil, ninport ki bann la ouver, bann la ouver enn dekti, ena krapo ladan. Bann la dan zot lakaz, ena krapo. Aswar, kan bann la dormi, krapo kriye, kriye. Kot gete, krapo partou. Zot pa kapav dormi aswar. Bann Ezipsien, bann delege dan pale de lerwa Firaoun, kot bann la gete krapo, kot gete krapo pe kriye aswar, zot pa kapav dormi. Zordi, enn dimoun li pa dormi azordi, ki li fer? Li al lafarmasi, li al kot enn dokter, li pran enn preskripsion medikal, li rod Lexotanil. Sa dimoun la ki li pou rode, li pou rod enn lot medsinn, li pou rod Atarax, mo pa konn pa ki medsinn ki ena ankor, Valium, li pou rode pou li dormi aswar. Azordi, kan nou fer so, nou dir dan lete, pe fer so, dimoun la li rod enn aircon, li met enn aircon pou ki li kapav dormi. Dimoun la pe gagn telman fre, li pa pe kapav, li rod enn heater, li dormi. Nou rod tou fasilite ki ena azordi. Enn dimoun li pe gagn difikilte lor so matla, dimoun la ki li fer, li rod meyer matla. Me sa lepok la, zamana Mousa alayhi salam, sa lepok la, krapo pe kriye, bann la pa pe kapav dormi. Bann la pe gagn difikilte e Allah tabarak wa taala pe fer enn tes. Allah pe teste bann la, bann sign depi Allah sa. Donk, kot gete krapo, bann la ouver enn dekti, bann la pran enn goble, bann la pran enn brok, tou seki bann la dekouver, krapo. Finalman, bann Bani Israil, bann la dir, "O Mousa alayhi salam, fer dua avek Allah, ki Allah tir nou ver sa difikilte la." Mousa alayhi salam, li lev so lame avek Allah tabarak wa taala, li fer dua avek Allah, e efektivman, Allah tabarak wa taala, li tir sa difikilte la depi bann la, kot aret ena krapo. Sipozeman, bann la bizin konpran, me la osi, zot pa le konpran mesaz. La osi, zot pa le konpran mesaz. Nou fer enn recap, bann frer, bann ser, bann frer ki la, nou fer enn recap. Premie problem ki Allah tabarak wa taala donn zot, Allah donn zot lasesres. Zot pa'nn konpran. Deziem problem ki Allah donn zot, Allah tabarak wa taala anvway enn inondasion. Zot pa le konpran. Trwaziem problem ki Allah anvway ver zot, Allah anvway bann sotrel ki manz tou bann plantasion ki ena. Zot pa le konpran. Lot problem ki Allah anvwaye, katriem problem, Allah anvway lipou, zot tou gagn lipou, misie, madam, tou gagn lipou, lor lekor, lor seve, partou, labarb, lipou partou. La osi, bann la pa le konpran. Sinkiem problem ki Allah anvwaye, Allah anvway krapo. Kot gete, krapo kriye. Aswar, krapo res kriye. Bann la, la osi, zot pa le konpran mem. Finalman, Allah tabarak wa taala, li anvway enn lot warning ver bann la pou demontre bann la zot pe fote. Se sa le problem. Nou bizin aksepte ki kan nou fote, nou fer enn erer. E kan nou fer erer, laport tawba pa finn ferme, bann frer, bann ser. Laport tawba li ouver tan ki soley pankor lev kote lwes. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, le zour ki soley pou lev kote lwes, se sa zour la ki laport tawba pou ferme. Me tan ki soley pankor lev kote lwes, ou kapav fer tawba avek Allah. Tou bann erer ki ou finn fer, tou bann gouna, inna Allaha ghafurur rahim. Allah tabarak wa ta'ala, li pardoner, Allah li pou pardonn nou. Rapros ver Allah, fer nou zefor, raprose ver Allah, analiz noumem, ki kote nou finn fote. Zordi kan nou get halat mousalman, nou dan deziem lockdown. Nou dan deziem lockdown, nou pas par enn moman difisil. Kone komie frer, komie ser zot travay pe tonbe, komie biznes pe tonbe, komie dimoun pe gagn bann difikilte finansier, komie dimoun dan problem, komie dimoun dan stres. Me fodre pa nou oubliye ki lane pase, le 31 desam, mousalman, mo presize bien sir tou, mousalman pa finn ezite a okenn moman pou sonn petar, pou dir lane 2020 pe ale, 2021 pe vini mintnan, kan 2021 pou vini, kouma dir, barkat lor barkat pe vini. Vwala, nou regagn lockdown ankor. Lane pase, le 31 desam, mousalman pa finn reflesi, pa'nn panse a okenn moman ki komie dimoun finn perdi lavi avek coronavirus atraver lemond, ki difikilte insan pe gagne. Nou pa finn reflesi lor sa, okontrer, nou finn amize. Nou finn amiz ant bann kamarad. Ena mousalman finn pran labwason, mousalman dan zina, mousalman dan haram, dan tou haram ki ena nou finn trouv bann mousalman. Get so konsekans azordi. Allah tabarak wa ta'ala donn nou enn deziem kout fwet. Lane pase nou ti gagn kout fwet, nou pa'nn konpran, nou'nn amize. Si depi Allah tabarak wa ta'ala sa, Allah pe fer nou konpran nou finn fote. Allah pe fer nou konpran nou finn fote, e se nou responsabilite, se nou devwar pou ki nou rode dan nou lavi ki kote nou finn fote, kot nou finn fer erer. Zordi remarke mousalman, sirtou mousalman, sur la page Facebook, tou ti zafer ki ena palab, tou bann komanter deplezan, bann komanter ki pa fer okenn profi a personn. Nou pe perdi nou letan, tou ti zafer ki ena, entel koumsa, lot koumsa, lot koumsa. Poz noumem kestion, eski nou pe fer travay korekteman, dapre prinsip Koran, dapre prinsip Sunna nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Tre inportan sa, bann frer, bann ser. Kan nou pe lir listwar, lavi de Hazrat Mousa alayhi salam, ena bann leson ki nou bizin retire ladan. Boukou bann frer, bann ser finn dir mwa, finn avoy mwa mesaz lor WhatsApp, finn donn mwa mesaz lor Facebook, rant dan bann detay, koz lor lavi de Mousa alayhi salam. Sa bann detay ki nou pe done la, nou pe rakont lavi de Hazrat Mousa alayhi salam, se avek enn sel bi, pou ki mousalman kapav tir leson ladan. Get bann Bani Israil, bann Ezipsien, komie sign Allah finn anvwaye ver bannla, la osi bannla pa finn konpran. Bannla finn gagn sign apre sign. Tou sa sign mo finn mansione, sink sign mo finn mansione, la osi bannla pa le konpran. Finalman, Allah tabarak wa ta'ala anvway enn dernie sign. Ki sign ki Allah anvwaye ver bann Ezipsien? Kan bannla pran delo pou met dan labous, kan bannla pran delo met dan labous, sa delo la, li vinn disan. Bannla al kot larivier Nil, pran, bannla trouv delo devan zot, delo. Larivier Nil, se delo. Letan bannla pran sa delo la, met dan labous koumsa pou bwar sa delo la, sa delo la vinn disan. Bannla pran enn goble, enn brok, tir delo depi dan larivier Nil. Letan bannla pran sa delo la, met dan labous, li vinn disan. Tou delo ki bannla pran, disan partou. Allah tabarak wa ta'ala pe fer tes ar bannla la osi. Allah tabarak wa ta'ala pe montre bannla, zot finn fote, retourn ver Allah, fer tawba. Allah tabarak wa ta'ala pou aksepte zot tawba. Me olie ki bannla aksepte zot finn fote, zot blam Mousa alayhi salam. Seki nou apel blame game, pa mwa sa, li sa. Zot dir, non, Mousa alayhi salam, akoz twa nou pe gagn sa problem la. Finalman, Allah tabarak wa ta'ala dir, o Mousa alayhi salam, tou bann mousalman, bann Bani Israil ki avek twa, pran zot. To'nn gagn lord mintnan pou pran bannla pou traverse pou al lot kote mintnan, lot kote larivier Nil. Dan Koran, Allah tabarak wa ta'ala pe mansionn sa. Allah tabarak wa ta'ala, dan Soura Ash-Shu'ara, ki mo ena devan mwa, Koran devan mwa, dan Soura Ash-Shu'ara, Allah tabarak wa ta'ala pe rakont sa listwar la, la mintnan, li donn lord a Mousa alayhi salam, li dir, o Mousa alayhi salam, pran bann Bani Israil, pran sa bann mousalman la, ale. Kan finn ariv kot larivier Nil mintnan, Mousa alayhi salam trouv larivier Nil devan li, kouma pou traverse? Allah tabarak wa taala dan Koran, li dir, "فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر." Allah tabarak wa taala, li donn lord a Mousa alayhi salam. Li dir, "O Mousa, pran to asa, to baton ki to ena, sa asa la, pran li, tap lor delo, tap lor sa larivier la." Letan Sayyidina Mousa alayhi salam, li pran so baton, li tap lor sa larivier Nil la, Allah tabarak wa taala dir, "فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم." Donk Allah tabarak wa taala dir, le moman ki Mousa alayhi salam, li finn pran sa baton la, li finn tap lor delo, ki finn arive, sa delo la finn ouver. Sa delo la finn ouver e de kote, koumadir finn ena enn ouvertir, koumadir de montagn de kote, sa delo la pe mont dan ler, pe tini dan ler. Sa, pa ti ena nanye ki ti dan ler, pa ti ena nanye ki ti pe anpes sa delo la pou tonbe, me enn lafors invizib ki Allah tabarak wa taala finn anvwaye, ki finn tini sa delo la dan ler lao, e Mousa alayhi salam avek bann Bani Israil, bann la finn traverse, bann la finn pas ant sa delo la pou al lot kote. Letan Firaon li gagn nouvel ki bann Bani Israil e Mousa alayhi salam, bann la pe travers Nil, pe al lot kote, Firaon dir, "Ok, la mintnan nou pou swiv zot, nou pou atak bann la, nou pou touy zot." Firaon dan so latet li ena li pou touy Mousa alayhi salam, pou atak bann Bani Israil, pou atak bann Mousalman. Li pran so larme, li vinn devan sa delo la, larivier Nil, li trouv ouvertir, larivier finn ouver, li soke limem, li rant andan. Letan li rant andan, anmemtan Mousa alayhi salam, bann Bani Israil pe travers lot kote, pe ariv lot kote larivier Nil, Allah tabarak wa taala dir, "O Mousa, repran to baton, retape." Letan Mousa alayhi salam, li pran so baton mintnan, li tape, larivier Nil li ferme. Larivier Nil li ferme mintnan, bann Ezipsien, bann solda de Firaon, ikonpri Firaon, li gagn so lamor. Zot gagn zot lamor par nwayad, bann la nwaye dan sa larivier la. E kan bann la finn nwaye, nou konn tre bien, avek letan enn dimoun so lekor li dekonpoze, bann solda de Firaon, zot lekor finn dekonpoze, parski enn dimoun so lekor, nou ena later, nou ena ler, nou ena delo, li manz sa dimoun la so lekor, kot dimoun la so lekor li dekonpoze. Me Firaon, Allah tabarak wa taala finn gard li kom enn leson, enn model, ki delo finn refiz pran so lekor. Delo dir mo pa le li. Ler finn refiz pran so lekor. Later finn refiz pran so lekor, telman li ti move. Azordi, si ou ale, ou al dan Lezip. Mo ena enn fami pros ki aktielman li dan Lezip, ok, li pe travay laba. Preske toulezour, li anvoy mwa bann foto dan Lezip, lor montagn Tour, tousala. Donk, kan sa fami la, sa kamarad la finn anvoy mwa bann foto laba, ou trouve vreman Lezip ziska azordi, li ankor temwagn sa evennman kot Allah tabarak wa taala finn detrir lerwa Firaon. E enn kalite destriksion ki enn leson ziska qiyama ki finn ena enn diktater, enn tiran ki finn fer ditor a boukou bann dimoun, vwala so konsekans. Se ler a reflesir, mo bann frer, mo bann ser. Nou dan enn deziem lockdown. Nou dan lemwa de Shaaban. Se deziem fwa dan nou lavi ki la, dan lanwit de Shabe Baraat, nou pou dan lockdown andan. Nou pa pou resi fer ziarat kabaristan. Malerezman, nou pa pou resi pas sa bann bon moman la dan masajid, kot nou abitie fer li. Malerezman, azordi, nou pe reviv sa bann moman la. Allah tabarak wa taala pe donn nou enn loportinite pou reflesir. Nou'nn fote lane pase. Allah finn anvoy enn pinision ver nou. Allah tabarak wa taala finn anvoy enn tes ver nou. E toutswit apre, Allah tabarak wa taala finn tir nou ladan. La deziem fwa mintnan. Deziem fwa, Allah tabarak wa taala pe redonn nou enn sign ankor. Se ler pou rapros ver Allah. Se ler pou fer tawba. Se ler pou demann Allah pardonn nou bann erer ki nou finn fer. Retourn ver Allah tabarak wa taala. Dan Koran, klerman Allah tabarak wa taala li mansione ki Allah li pa pou sanz nou halat. Allah li pa pou sanz nou halat osi lontan ki noumem nou pa fer zefor pou ki nou halat sanze. إن الله لا يغير ما بقوم. Allah tabarak wa taala li pa pou sanz nanye tan ki nou, nou pa fer zefor pou nou sanze. Fer zefor pou rapros ver Allah tabarak wa taala. Fer zefor pou ki Allah so rahmat, so barakat desann. Komie bann frer, komie bann ser, zot dir mwa ki nou finn prepare pou sa lane la, omwin sa lane la, a lokazion Shabe Bara'at, nou gagn lokazion pas maximum letan dan ibadat. Lanwit 15em nwit de Sha'ban, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe al fer ziyarat dan kabaristan. Hadith mansione sa lanwit la, li ti dan kabaristan. Bann oulama finn donn jawaz, finn donn permision ki 15em nwit de Sha'ban, enn lanwit kot nou fer ibadat, e parmi bann ibadat, nou fer ziyarat kabaristan. Komie bann frer, bann ser, bann frer ti pe panse sa lanwit la, nou fer boukou bann ziyarat. Nou fer ziyarat bann mazarat. Me azordi, nou retrouv nou dan enn lockdown. Kifer? Se parski noumem nou finn fote. Allah tabarak wa taala pe montre nou, retourn ver Allah. Retourn ver Allah, inshallah, nou pou trouve Allah tabarak wa taala, so rahmat, so barakat pou retourn ver nou. Elwagne ver haram. Komie nou bann zenn dan sintetik azordi? Komie nou bann zenn dan ladrog azordi? Li malere. Lane pase, kan lockdown finn fini, finn ariv lemwa de out, septam, oktob, novam, sa bann lepok la, ki ou trouve? Ou trouv nou bann zenn dan ladrog. Nou bann zenn pe al dan kanpman. Dan kanpman ki pe fer? Pe amenn bann kopinn, ant kamarad, pe amenn bann kopinn dan kanpman, travay haram pe deroule, zina pe deroule. Nou finn aprann lor bann paz, lor bann application, Telegram, WhatsApp, Facebook, komie haram, komie malprop pe deroule. Allah tabarak wa taala pe montre nou, nou pe fote. Nou bizin retourn ver Allah tabarak wa taala. Kan nou retourn ver Allah tabarak wa taala, Allah so rahmat, so barakat pou vinn ver nou. Se le moman a reflesir, mo bann frer. O bann frer, o bann ser, vi ke nou dan enn konfinnman, e nou konfinnman finn prolonze ziska fin de mars, donk dimans swar, nou pou touzour dan lockdown, e dimans swar, se pou ena lanwit Shabe Bara'at. Normalman, nou ena bann rakaat nafil ki nou fer. Inshallah, vandredi, kan mo pou koze dan ler Juma, inshallah, vandredi, mo pou koz enn tipe lor sa bann rakaat la. Me anmemtan, touzour enn bonn nouvel ki nou, o nivo de la Juma Masjid, nou akonpagn zot dan tou bann moman ki ena. Dan moman ou happy, nou akonpagn ou. Dan moman ou tre sousi, nou la, nou pou akonpagn ou. Inshallah, sa lanwit la, pou ki bann frer, bann ser kapav fer zot sis rakaat namaz nawafil, inshallah, nou pou akonpagn zot, nou pou explik zot, inshallah, dan le pros lavenir, nou pou explik zot de kel zanr nou pou akonpagn zot, nou pou explik zot kouma nou pou fer sa bann rakaat la, pou ki zot pa gagn difikilte pou lir Soura Yasin, Dua Nisfu Shaban, inshallah, pou ena bann program bien etabli ki nou pou explik zot an tan e lie, pou ki bann frer, bann ser pa gagn difikilte. Nou fer dua avek Allah tabarak wa taala, ki Allah pardonn nou bann gouna, ki Allah tabarak wa taala protez nou kont tou bann difikilte ki ena, pou ki Allah tabarak wa taala desann so lapli rahmat e barakat lor lil Moris e atraver lemond partou. Allah tabarak wa taala tir nou depi sa problem coronavirus, deziem vag ki nou pe fer fas. Allah tabarak wa taala aksepte sa nasihat la. Amin, thumma amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Donk, bann frer, bann ser, touzour reste branche sur la page Facebook de la Juma Masjid. Inshallah, mwa, mo pou retrouv zot vandredi dan ler Juma, me sinon, mo donn zot linvitasion demin, ki Qari Sab, Qari Ali Faqih Nourani, li pou la demin a 8h30, li pou ena so kozri, li pou ena halqa zikr, li pou fer zikr, tou bann frer, tou bann ser kapav asiste zikr live, zot kapav, zot osi partisip dan sa zikr la, e mwa, inshallah, vandredi dan ler Juma, mo pe rezwenn zot. Sur ce, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.